بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ХӀай Делах тешнарш, оха шайна делла долу хьанал дина долу дуарг, иза даа шайна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀан баркалла а долуш а хила. Нагахь шаьш а цу цхьанна Ӏибадат деш далахь, цо яа хьарам йина шуна къеелла хӀума а, цӀий а, хьакхийна жижиг а, АллахӀан дуьхьа доцуш урс хьаькхна хӀума а. Цо яа хьарам йина шуна, цо яа хьарам йина шуна боху, цо яа хьарам йина шуна къеелла хӀума, цӀий, хьакхийна жижиг, АллахӀан дуьхьа доцуш урс хьаькхна хӀума. Нагахь цхьаъ хьарам йинчух ца ваьлла яанза ца волуш нислахь, Ӏеса а ца волуш, тӀаккха оьшучул тӀех а ца волуш, цо цунах кхаьллича а, къа хир дац цунна. Боккъалла а АллахӀ гечдийриг, къинхетаме бийриг ву. Имамул БагӀавис боху кху аятангахьа: قوله تعالى, АллахӀан дош а, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات аьлча, حلالات, хьанал дерг, ما رزقناكم, оха шуна рицкъан делла долчунах. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح، أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي، أخبرنا علي بن الجعد، أخبرنا فضيل بن مرزوق، عن عدي بن ثابت، عن أبي حازم، عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара хьадис, тӀаккха Абу ХӀурайрагара хьадис ду хӀара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: يا أيها الناس، إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. ХӀай нах, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла АллахӀ цӀена верг ву иза, цӀена дерг бен къобал деш вац иза. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчарна омар дина, بما أمر به المرسلين, шайн элчанашна цо омар динчунца. فقال, АллахӀа боху: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. ХӀай элчарчий, كلوا من الطيبات, цӀена долчунах дерг даалашний аша, واعملوا صالحا, дика йолу Ӏамал елашний. وقال, иштта кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ХӀай ийман диллина берш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, аша цӀена долчунаха, оха шуна рицкъ дина деллачунах цӀена дерг даалашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха: ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يده. Аьлла ду хӀокху тӀехь, يمد يديه аьлла деана кхечу риваятангахь. يمد يده إلى السماء. نعم. يمد يده إلى السماء: يا رب، يا رب. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг хьахавира, беха некъ беш, дӀавоьдуш хилла волу, أشعث أغبر, шайн меш хьерча а хьийрчина, чена а хуьйзина. يمد يده إلى السماء: يا رب، يا رب. Шайн ши куьг хьалаайина боху ду кхузахь, кхечу риваятангахь يمد يديه ма-аллара. Шайн ши куьг АллахӀана хьалаайина, доӀа деш, доьхуш хилла волу, يا رب، يا رب бохуш, хӀай сан Дела, хӀай сан Дела бохуш. ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу стага, цо шен рицкъан яам йоккхуш хилла йолу меттиг хьарамчу агӀор яра цунна иза, ومشربه, цо шайна малар карош йолу меттиг а, иза а хьарамчу агӀор яра цунна. ТӀаккха وملبسه حرام, цо тӀеюхуш ерг а хьарам яра цунна, وغذي بالحرام, وغزي аьлла деана цхьадолчохь а, والله أعلم, нийсо дерг, وغذي بالحرام аьллар ду. ТӀаккха хьарам долчун царна кхача баа биъира цо аьлла. فأنى يستجاب لذلك, тӀаккха оцу стагана, оцу кепара шен хьал долуш волу стагана цунна жоп муха лур ду АллахӀа аьлла. ТӀаккха кхузахьа, хӀокху хьадисара, хьадис дуьйцучу Ӏеламнаха, масалан, ду лакхахь хьаха ма дира, цо юуш йолу хӀума хьарамчу агӀор ю цунна, юуш йолу хӀума бохург ду цо, яа, цо шена рицкъан яам хьайоккхуш йолу меттиг ю, иза хьарамчу агӀор ю цунна аьлла. ХӀокху меттехь юха وغذي بالحرام хӀунда аьлла аьлла, тӀаккха хьарамчу агӀор кхача биъира цо аьлла. И догахь лууш дерг хӀун ду боху цара? Оцу стага, масалан, хьарамчу агӀор шен рицкъ цо карийнехь а, и ша карийнарг ца диъ хила йиш йолуш ма дарий цо боху. ТӀаккха хӀокху меттехь юха билгалдеш ду, иштта хӀокху хьадисангахь Делан Элчано, ша биъ болу кхача цхьанна хьарам кхача биъира цо аьлла. ТӀаккха хӀара хьадис Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Цул тӀаьхьа хӀара хьадис хӀокхахь хӀунда далош ду имам БагӀавис? И до Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчу нахана омар дина, элчаршна омар диннарг аьлла хьахийра-кх, тӀаккха дуьххьарлера аятангахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн элчаршна царна дина долу омар, цӀеннаг яа аьлла дина долу омар хьахийра, шолгӀа аятангахьа, хӀокху вай аятангахьа деана долу, ийман диллина болчу нахе АллахӀа дина долу омар ду, цӀендерг даалашна аьлла. واشكروا لله аьлча, окху аятангахь, واشكروا لله аьлча, على نعمه, аша АллахӀан шукар делашна цуьнан ниӀматашна, إن كنتم إياه تعبدون, нагахь санна шу, тӀаккха АллахӀан, цхьана АллахӀан Ӏибадат деш далахь. ثم بين المحرمات فقال, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла и хьарам долу хӀуманаш дарий, уьш билгалдина, тӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: إنما حرم عليكم الميتة, баккъалла АллахӀа шуна хьарам йина къеелла хӀума. قرأ أبو جعفر, тӀаккха Абу ДжаӀфарса الميتة бохуш долу дош дешна цо في كل القرآن بالتشديد, ташдид царна дешна цо. الميتة аьлла дешна цо. والباقون يشددون البعض. Бисинчара цхьайолу метташкахь деш ду ташдид оцунна. ТӀаккха والميتة, къеелла хӀума иза ю, كل ما لم تدرك ذكاته مما يذبح. Иза хӀора, тӀаккха шена урс хьакхар кхаьчча йоцуш йолу хӀума ю иза боху, مما يذبح, шена урс хьокхуш йолу хӀуманах. Муьлхха, масалана, шен жижиг даа мегаш йолу хӀума юй, урс хьаькхна йийш йолу. Иза цунна урс ца хьокхуш йийна йолу хӀума, иза, я урс ца хьокхуш елла йолу хӀума, иза майта лоруш ю. Къеелла. والدم аьлча, أراد به الدم الجاري, ваьхьа догӀуш долу цӀий ду хьуна кхузахь лууш дерг боху. Хьарам ду бохуш долу цӀий ду иза, и ваьхьа оьхуш долу цӀий ду иза. ТӀаккха Ӏеламнаха билгал хӀун до, масалан, жижиг юкъахь дисина долу, цхьадолу цӀий, оцу пхенашкахь дисина долу цӀий, иза хьарам ца хилар билгал до, хӀунда аьлча иза ваьхьа догӀуш доцан дера. يدل عليه قوله تعالى, иштта, тӀаккха и ваьхьа догӀуш долу цӀий хиларна, цунна тӀенисвеш АллахӀан дош ду хьуна, лекха сийлахь волчу АллахӀан дош ду, أو دما مسفوحا аьлла, я ваьхьа догӀуш долу цӀий аьлла. واستثنى الشرع من الميتة, шариӀато, тӀаккха истисна йина, оцу юкъара хьакъастийна, оцу и майта юй, къеелла хӀуманах хьакъастийна, السمك والجراد, тӀаккха السمك والجراد, чӀара, цӀозза. ومن الدم, цӀийх долчунаха, оцу юкъара хьакъастийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла الكبد والطحان فأحلها. ЦӀийхха хьакъастийнарг хӀун ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла мегаш дерг? Иза доӀах ду иза, доӀах вайн ма хаъара цӀийх ду иза. Иштта, тӀаккха والطحال, тӀихьал иза селезёнка ю иза. فأحلها, тӀаккха иштта иза хьанал дина и шадерг вайн. Яъни чӀара къебелла иза балахь, масалан, вайн ма хаъара, хӀорд чуьра хуьлийла иза, я татолчуьра хуьлийла иза, тӀехь бел карийна болу чӀара хилахь, урс ца хьокхуш, я, масалан, ахь хьалаьцна болу чӀара белчи, иза вайна ма хаара, хьанал бу-кх иза. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، أخبرنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع ابن سليمان، أخبرنا الشافعي، أخبرنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумарс дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: أحلت لنا ميتتان ودمان. Тхуна хьанал дина шиъ къеелла хӀума, шиъ цӀий. الميتتان الحوت والجراد. Шиъ къеелла хӀума, иза чӀара бу иза, والجراد, цӀоз ду иза. والدمان, ши цӀий, иза, والدمان, ши цӀий, أحسبه, суна схьахетарехь, боху цо, суна схьахетарехь, قال, цо элира: الكبد والطحال, доӀах а, иштта селезёнка. ولحم الخنزير, аьлча, أراد به جميع أجزائه, тӀаккха кхузахь лууш дерг дара хьуна боху, لحم الخنزير аьлча, оцу хьакхан жижиг аьлча, цигахь лууш дерг цуьнан ша мел долу дакъонаш ду хьуна, хьакхах цуьнан ша долуш долу дакъа иза хьарам ду. فعبر عن ذلك باللحم لأنه معظمه. ТӀаккха кхузахь жижиг аьлла Ӏибарат ялийна, и предложение хьаялочун жижиг аьлла хьахийна, хӀунда аьлча цунах дукхох долуш дерг иза жижиг долу дела. وما أهل به لغير الله. Иштта АллахӀ дуьхьа доцучу шена урс хьаькхна йолу хӀума хьарам ю. أي ما ذبح للأصنام والطواغيت. ЦӀунашна, тӀагӀуташна дуьхьа урс хьаькхна йолу хӀума. ТӀаккха цӀунаш вайна ма хаара, иза тӀулгех йолуш хӀума ю, а тӀавагӀийча тайп-тайпана хила йиш йолуш ю-кх иза. Масалан, Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас тӀагӀутан таӀриф ялочу хенахь, الطاغوت هو الشيطان аьлла-кх цо. ШайтӀан дуьхьа, масалан, урс хьокхуш верг хуьлийла иза. Я Дала доссийначун царна доцу хьукам деш волу паччахь дуьхьа урс хьокхуш верг хуьлийла иза. وأصل الإهلال, тӀаккха ихлал дуй, цуьнан асл хӀун ю? رفع الصوت, иза ахь аз хьалайдар ду иза боху. وما أهل به لغير الله аьлча, АллахӀ дуьхьа доцучу урс хьаькхна йолу хӀума аьлла маьӀна ма дуй цигахь. Делахь ихлал бохуш дерг кхузахь хӀун ду боху цо? وأصل الإهلال, ша ихлал бохуш дерг, оцу аятангахь лууш дерг урс хьакхар ду, амма цуьнан асл хӀун ю? رفع الصوت, ахь аз айадар ду иза. وكانوا إذا ذبحوا لآلهتهم يرفعون أصواتهم بذكرها. ТӀаккха Ӏарбойша хилла болу и мушрик нах хир бу кхузахь цо буьйцурш. Уьш бара хьуна баха, шаьш шайн делошна урс хьокхучу хенахь цара, يرفعون أصواتهم بذكرها, церан цӀераш йохуша шайн азнаш хьалайиадора цара. فجرى ذلك من أمرهم حتى قيل لكل ذبيح. ТӀаккха иштта и болх церан дӀабахара хьуна боху. حتى قيل لكل ذابح. حتى قيل لكل ذابح. ТӀаккха хӀора урс хьокхуш волчунах олуш, олар, وإن لم يجهر بالتسمية. وإن لم يجهر بالتسمية, цо и цӀе шай, и ша урс хьокхуш йолу хӀуман, وإن لم يجهر بالتسمية مهل. Ша и урс хьокхуш йолу хӀума юй, цо цунна цӀе йоккхуш, мохь тоьхна цо иза ца хьаькхчи, и урс хьокхуш волчунах мухӀил олар баха. МухӀиллун боху, яъни оцу шай цӀунаш дуьхьа урс хьокхуш верг ву-кх иза аьлла. Урс хьокхуш верг аьлла маьӀна долу-кх цунна кхузахь мухӀил аьлча. وقال الربيع ابن أنس وغيره, тӀаккха РабиӀ ибн Анаса и воцчара аьлла баха, وما أهل به لغير الله бохуш дерг. قال ما ذكر عليه اسم غير الله. Муьлхха АллахӀ цӀе йоцучу кхин цӀе шена хьахийнарг, шена урс хьокхучу хенахь АллахӀ цӀарца ца доцуш, кхечу хӀуманна цӀарца урс хьаькхна йина йолу хӀума ю иза цигахь лууш ерг аьлла хӀокхара. فمن اضطر аьлча, بكسر النون وأخواته عاصم وحمزة. ТӀаккха кхузахь فمن اضطر аьлла, فمن аьлла и нунан касрат вохарца, وأخواته аьлча, иштта Къуръан чохь кхин йолу меттигашкахь, оцу кепара еана кхин йолу меттигашкахь бохург ду иза وأخواته. Оцу кепара дӀадешна Ӏасимса, Хьамзаса. ووافق أبو عمرو إلا في اللام والواو. ТӀаккха Абу Ӏамрс цаьршинна мувафакъа йина цо иштта дӀадешаргахь, فمن اضطر аьлла. Лам, вав доцчохь. مثل, тӀаккха, قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن ма хиллара, масалан. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن аьлла. Иштта, масалан, кхузахь цаьршимма, хӀокху касра царна ца эса. قل ادعوا الله аьлла еш цара кхузахь. ХӀинца хӀокхахь муха боху цо? ووافق أبو عمرو إلا في اللام والواو боху цо. ХӀинца Абу Ӏамрса, хӀинца цара меттиг юй, قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن бохуш, قل ادعوا الله аьлла деш цара. ТӀаккха ويعقوب إلا في الواو. Якъубас мувафакъа йина цаьршинна, إلا في الواو, вав доцчохь. ووافق ابن عامر في التنوين, амма Ибну Ӏамирса танвин йолчохь мувафакъа йина цаьршинна и, хӀоцунах касра тоарца нуннан. والباقون бисанчара كلهم بالضم, бисанчара массара домма царний деш иза. لا, хӀо меттахь, Ӏасимс, Хьамзас بكسر النون وأخواتها ма элира, فمن اضطر аьлла. ТӀаккха, нис ду, нис ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа والباقون كلهم بالضم, бисанчара массара домма царний деш иза, فمن كسر قال, цигахь касра тоьхнарш буй, цара аьлла, لأن الجزم يحرك إلى الكسر, хӀунда аьлча джазм юй, сукун тоьхна йолу меттиг, иза цунна хьарк кхеташ ю касранга, касранга кхеташ ю цунна. فمن اضطر аьлла ма дуй цигахь, ткъа цундела баха цара. Ткъа فمن нун тӀехь джазм ду, ткъа цунах хӀо меттахь уьш и хӀуттучу хенахь хӀара ши дош цигахь касра тухуш ю аьлла цара. ومن ضم, тӀаккха и домма тоьхнарш буй цунна, цара боху, цара аьлла, فلضمة أول الفعل. И дуьххьалера фиӀл юй, цунна тӀехь домма хилар бахьана долуша, نقل حركتها إلى ما قبلها. Цо и шен хьарк дехьаяьккхина хьуна шел хьалха долчунна. اضطر аьлла ду кху меттахь. ТӀаккха оцу меттахь и фиӀли дуьххьалера хьарк, домма ю اضطر аьлла. И у нунан тӀейиллина бо. فمن اضطر аьлла деш цара. فمن اضطر аьлла. وأبو جعفر بكسر الطاء, тӀаккха Абу Джаъфарса тӀа дуй, цунна касра тохар царний деш цо. فمن اضطر аьлла. ومعناه, цун маьӀна, فمن اضطر إلى أكل ميتة. ХӀинца аятан маьӀна хьадалош ву иза. Оцу аятан маьӀна хӀун ду боху? И къеелла йолу хӀума яа шена, хӀоцунаха, тӀаккха и ца волучу хьоле иза ваьллехьа, أي أحوج وألجئ إليه, и тӀех чӀогӀа хьаштонехь хилла иза яаргахь, оцунга иза и тӀетовжа везаш хиллехьа, хилча, غير бохуш долу дош а, نصب على الحال, хьал дуй, хьал хьолехь ду аьлла, насб дина цунна баха. ТӀаккха иза, и къеелла хӀума яа, и ца йиъча ца волучу хьоле иза ваьллехь боху санна. وقيل, цхьаболчара аьлла, وقيل على الاستثناء, цхьаболчара и غير бохуш долу дашан тӀехь насб дина боху, على الاستثناء, истисна еш. Вайн ма хаъара, и истиснаана цо, масалана, насб деш меттиг хуьлу-кх, بعد الاستثناء. وإذا رأيت, хьуна гича боху غير бохуш долу дош, يصلح في موضعها لا، فهي حال боху. Нагахь санна и غير долчохьа, ла дилла йиш юй нагахь санна, цунна ла диллачу маьӀна нийса хуьлий, иза хьал дуй, хьалла хьолехь хир ду хьуна иза боху. Масалан, иза муха хуьлу? فمن اضطر لا باغ аьлча муха хир дара? لا باغ ولا عاد ала йиш юй цигахь? Ала йиш ю иза дуьйхьна. ТӀаккха ай хьалла хьолехь хила йиш йолуш ду иза. وإذا صلح في موضعها, иштта цунна метте إلا дилла йиш ялахьа, فهي استثناء, тӀаккха иза истисна хир ю хьуна боху. إلا, масалан, дила йиш юй цигахь, فمن اضطر إلا باغ وعاد аьлча. فمن اضطر غير باغ ولا عاد. فمن اضطر إلا باغ ولا عاد ала йиш юй цигахь. Иза ала йиш ю. Цундела хилла Ӏеламнаха цигахь ихтилаф. Цхьаболчара оцу غير бохуш долу дашана насб дина, иза хьал долу дела. Вукхара цунна насб дина, иза истиснаъ йолу дела аьлла цара. ТӀаккха باغ ولا عاد бохург أصل البغي قصد الفساد. Багъй бохуш долу дашан, цуьнан асл хӀун ю иза? قصد الفساد, цхьа бохам бан, цхьа бохам бан лаар. يقال, иштта олу хьуна, بغى الجرح يبغي بغيا إذا ترامى إلى الفساد. ТӀаккха иштта олуш ду хьуна боху, بغى الجرح аьлла. Чов ю-кх иза. Чов, цо багъю йира аьлча, يبغي بغيا إذا ترامى إلى الفساد. Нагахь санна иза вочу яла, масалан, чов ю иза вочу яла, я и чов яхкел агӀо и йирзнехь аьлла маьӀна долу цунах. ترامى бохуш дерг, иза صار إليه боху. إذا صار إلى الفساد аьлча муха хир дара? أو انتهى إلى الفساد, масалан, иза галъяла йирзнехь и чов, цунах олуш ду хьуна بغى الجرح аьлла. وأصل العدوان, Ӏудван бохуш долу дашин асл хӀун ду? الظلم. Иза зулм ду, ومجاوزة الحد. ТӀаккха доза хаддар ду иза. Дозанаш вайна ма-хаъара тайп-тайпана хуьлу, АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш дозанаш ду. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла нехан хьакъаш лардан дезаш хилар, иза цо дӀахӀиттина дозанаш ду, нехан хьакъ лардеш вацахь стаг, иза оцу нехан хьакъашкахь дозанаш хедош верг хуьлуш ву иза. يقال عدا عليه عدوا وعدوانا, иштта олуш ду хьуна боху, цо хьенехан, масалан, цхьанна мостагӀалла дина, عدوا وعدوانا аьлла, إذا ظلم, цо цунна зулам динахь. واختلفوا في معنى قوله, тӀаккха ихтилаф хилла хьуна Ӏеламнехан, غير باغ ولا عاد бохуш долу дош дуй цуьнан маьӀнангахь. فقال بعضهم, церах цхьаболчара аьлла, غير باغ бохуш дерг, أي خارج على السلطان, паччахьна дуьхьал араваьлла воцург аьлла. Масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀоцунаха ша и къеелла хӀума яа хьоле ваьлла волу стаг, цунна иза мегаш ду аьлла-кх, юкъара истисна хӀун ю хьаяьккхина йолу? Иза, я, масалан, хьолехь иза хиллехь, иза паччахьна дуьхьал вала араваьлла хиллий нагахь санна, бусулба паччахь ву кхузахь лууш верг. Оцу, то есть, хӀоцунаха, иза шена хьарам долчу агӀор араваьлла некъ беш волу стаг ву-кх иза. Цунна эццахьа, тӀаккха, и воцчун ду хьуна иза бакъ, أي خارج على السلطان. И паччахьна дуьхьал араваьлларг воцчун бохург ду иза. ولا عاد бохуш дерг معتد عاص بسفره. معتد، عاد، ولا عاد бохуш дерг иза معتد عاص بسفره. Иза шен некъа цани, тӀаккха хӀоцунаха, мостагӀаллица цани Ӏеса волуш шен некъа араваьлла волу стаг ву-кх иза. بأن خرج لقطع الطريق. Масалан, иза араваьлла хила йиш йолуш ву, некъаш хила йиш йолуш ву иза, لقطع الطريق. ТӀаккха нахана зулам дан новкъахь, нахигара хӀуманаш хьайоккхуш, разбойник хила. أو لفساد في الأرض, я латтана тӀехь цхьа бохам бан иза араваьлла валахь. ХӀокху меттахь, мусафири хьал дуьйцу моьтту суна цо кхузахь. Мусафира, цунна хьал иза, и муьлххачу хьолехь араваьлла хьаьжжина хуьлуш ду цунна, масалан, ламаз даста магар, ца магар, тӀаккха къеелла хӀума яа магар, ца магар, иза и ца йиъча ца волчу хьолехь хилахь иза. ДӀадоьшу вай нагахь санна кхузахь. ХӀинца билггал дага ца догӀу суна цо хьаха ца дахь, жима хьахор ду вай. ТӀаккха, وهو قول ابن عباس ومجاهد وسعيد بن جبير. ТӀаккха хӀокхара аьлларг ду иза хьахийнарг, хӀинца вай дийцинарг. وقالوا لا يجوز للعاصي بسفره أن يأكل الميتة إذا اضطر إليها. نعم. ТӀаккха иштта цара аьлла хьуна, мегаш дац Ӏеса волчу стагана шен некъахь, Ӏеса хӀуманна шен некъана араваьлла волу стаг вуй, Ӏеса хӀума дархьама, Ӏесаллин. Цунна къеелла хӀума яа мегаш дац хьуна, إذا اضطر إليه, нагахь санна и ца йиъча, ца волчу хьоле иза валахь, цунна иза мегар долуш дац боху. ولا أن يترخص برخص المسافر حتى يتوب. Иштта цунна мегаш дац хьуна, цо и мусафире рухса юй, мусафирана Дала тӀаккха цунна атта дар дуй, ламаз тӀетозар дац дар. Иза а мегар дац хьуна цунна баха. Я марха кхобуш волу стаг хуьлийла иза, цо марха ца кхаба йиш йолуш мусафиран. То есть и цунна Аллах елла йолу и рухса. Иза, и рухса цо хьаэца мегар дац хьуна, حتى يتوب, цо тоба даллалц. ТӀаккха иза, имам, хӀокху Ӏеламнехан мазхабагахь жимма разногласие, цхьацца жимма хилпо йолуш хӀуманаш ду уьш. Делахь ШафиӀи мазхабахь иза мула хьахдо, нагахь санна иза Ӏеса хӀуманна новкъа ваьлла дӀавоьдуш ву иза, оцу новкъахь цо тоба дахь, цул тӀаьхьа и тоба динчул тӀаьхьа, цунна шен оцу мусафири рухса хьаэца мегаш ду цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьаэца мегаш ду цунна. Амма нагахь санна, масалан, цхьа Ӏесачу хӀуманна араваьлла-кх и, новкъа ваьлла-кх иза. Ша воьдуш волу шахьаре дӀакхаьчча иза, иштта оцу Ӏеса хӀуманна ният долуш. И дӀакхаьччу хенахь цигахь цо тоба дахь, тӀаккха цигахь а цунна и мегар дац олу Ӏеламнаха и рухса хьаэца. ХӀунда аьлча и ша и некъ, ша беш болу некъ бина ваьлла иза аьлла, хьахдо-кх цара, валлаху аӀлам. Доцца хьахийча цунах дерг. ТӀаккха, وبه قال الشافعي رحمه الله, иза имам ШафиӀис аьлларг ду хьуна. لأن إباحته له إعانة له على فساده. ХӀунда аьлча, إباحته له, цунна и магадар боху, и къийелал хӀума юй, иза Ӏеса хӀуманна некъа араваьлла волуш, цунна шен и, оцу хьоле и тӀевеача, цунна иза магадара и яа. إعانة له على فساده. Цо и зеда, фасаде арабаьккхина болу некъанна, цу тӀехь цунна гӀо дар ду хьуна иза. وذهب جماعة إلى أن البغي والعدوان راجعان إلى الأكل. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнахаха, йолуш йолу жамаӀат ю-кх иза, цхьаболу Ӏеламнаха, уьш тен тӀе бахана хьуна аьлча, и багӀю, Ӏудвана, راجعان, уьш юхадоьрзуш хиларе, إلى الأكل, яарг, юуш йолу хӀума оцунгахь. И бохург ду. ХӀинца цу метта хьадуьй олу цо. واختلفوا في تفصيله, делахь цуьнан тафсилангахьа ихтилаф хилла цара. Церан. فقال الحسن وقتادة, Хьасанул Басрис, Къатадас аьлла, غير باغ аьлча, لا تأكله من غير اضطرار. Цо юур яц и хӀума من غير اضطرار, ша муттар вацахь. Ца ваьллачу ден, ца ваьллачу хьолехь иза ца хилахь. И ца кхаллахь, масалан, и лийр волуш валахь, иштта чохь бен цунна мегар дац иза боху иза. ولا عاد бохуш дерг, أي لا يعدو لشبعه. Ша вуьзчул тӀаьхьа кхин сов вер вац иза боху ду иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, غير باغ аьлча, أي غير طالبها وهو يجد غيرها. غير باغ бохуш дерг хӀун ду боху цара? غير طالبها, иза и лохуш воцуша, и майта лохуш воцуша, وهو يجد غيرها, и доцург кхинарг цунна карош йолушехь. ولا عاد бохуш дерг, ولا عاد أي غير متعد ما حد له فما يأكل حتى يشبع، ولكن يأكل منها قوتا مقدار ما يمسك رمقه. نعم. غير عاد бохуш дерг хӀун ду иза? غير متعد ما حد له, шена хӀоттийна доза дуй, цунах сов ца волуш боху. فما يأكل, цо юур яц цунна, حتى يشبع, ша вуззалц, ша вуззалц яа йиш яц цунна. ولكن, делахь, يأكل منها, цо цунах юур ю, قوتا, цхьа жиммал долуш долу дакъа ду-кх иза. مقدار ما يمسك رمقه, цунна и са дуй, цунна и са, цунна дегӀа чохь латтор долччула, оццал бен цо и юур яц боху. Масалан, цхьа жиммал, цхьа жима кусок цо иза ца яахьа, и лийр волуш ву-кх иза. И жима кусок йиа, цунна и са ара ца даллал иза кхачам балахь, оццал бен юур яц цо аьлла цхьаболчара. وقال مقاتل بن حيان боху, غير باغ бохуш дерг, أي مستحل لها. Шайна хьанал дина воцуш иза. Цо и майта яа мегар ду, цо и майта яа мегар ду, шайна и хьанал дина воцуш валахь иза аьлла. ولا عاد бохуш дерг, أي متزود منها. متزود منها бохург ду, шайна оьшучул йиа цо, юха цул тӀаьхьа кхин шеца хьаийци-кх цо, новкъахь эшам мега суна аьлла. Оцу хьолехь иза ца хилчхьана. وقيل, цхьаболчара боху, غير باغ аьлча, أي غير مجاوز للقدر الذي أحل له. Яъни, шена магийна долуш долу, шена магийна йолуш йолу къадар юй, шена магийна долчул сов ца волуш яахь цо иза. ولا عاد бохуш дерг, ай, тӀаккха, ولا عاد аьлча, أي لا يقصر فيما أبيح له فيدعه. Хьажал, хӀокхахь хӀун боху цо? ولا عاد бохуш дерг, цо эшам бийр бац, فيما أبيح له, шена магийна долчунгахь. فيدعه, тӀаккха цо иза Ӏадуьтур йолуш. И бохург ду, масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна вала ца валархьама цхьа жиммал яа магийна, шайна и магийна доллушехь цо иза яа а ца йиа, велира-кх и стаг, масалан. То есть, и оцу хьолангахь доцуш, бохург ду аьлла цара, ولا عاد бохуш дерг. قال مسروق аьлла: من اضطر إلى الميتة والدم ولحم الخنزير فلم يأكل ولم يشرب حتى مات دخل النار аьлла. Нагахь санна цхьаъ, хӀоцунаха, нагахь санна цхьаъ, къеелла йолу хӀума, я цӀий, я хьакхий жижиг ца диъча ца волуш иза хьоле ваьллехьа, فلم يأكل, ша оцу хьолехь волушехь цо ца йиъи-кх цунах хӀумма, ولم يشرب, я мала ца мелира-кх цо, масалан, цӀий хуьлийла иза хьагал дӀаяккхархьама, я къаркъа хуьлийла иза кхечу аятан тӀе тевжина. حتى مات, иза валлалца, دخل النار, и жоьжахати гӀур ву аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна ца валархьама цунна магийна ду иза, шайна магийна доллушехь цо иза, и лела а ца дина, нагахь санна иза лей иза, тӀаккха иза жоьжахати гӀур ву аьлла Масрукъас. Иза ца магар гойту цо. واختلف العلماء في مقدار ما يحل للمضطر أكله من الميتة. ТӀаккха Ӏеламнаха хилпало хилла, муьлха микъдар ю, муьлха барам бу, тӀаккха эцу муттарранна, оцу хьолехь волу стагана, цунна мегаш, яа мегаш дерг оцу майтах, оцу къийла хӀуманах. فقال بعضهم, церах цхьаболчара аьлла: مقدار ما يسد رمقه. И барам бу хьуна иза, ما يسد رمقه, цунна и са дуй, и са ара ца долуьйтуш, сацор долчул хӀума ду хьуна иза, баха цара. ХӀоцунах рамакъун боху иза, бакъиятур рухь боху ду иза. Жимма дисина долу са дуй цунна, и дегга ара ца даллалц боху ду иза. Мича вара? ТӀаккха. نعم. وهو قول أبي حنيفة رضي الله عنه. Иза Абу Хьанифас аьлларг ду хьуна, АллахӀ реза хуьлийла цунна, وأحد قولي الشافعي رضي الله عنه. Иштта имам ШафиӀичунах дерг ду хьуна, АллахӀ реза хуьлийла цунна. والقول الآخر, тӀаккха кхийолу мнение цигахь ерг хӀун ю иза? يجوز أن يأكل حتى يشبع به. حتى يشبع. وبه قال مالك رحمه الله تعالى. ТӀаккха цхьаболчара иза ша вуззалц яа мегар ду цо аьлла, и аьллачарах имам Малик ву, АллахӀ къинхетам бойла цунах. وقال سهل بن عبد الله аьлла, غير باغ бохуш дерг مفارق للجماعة. غير باغ бохуш дерг жамаӀатах дӀакъаьстина воцуш аьлла. Нагахь санна жамаӀатах дӀакъаьстина вуй иза, тӀаккха иза оцу хьоле и нислахь, цунна яа мегар дац бохург ду иза. ЖамаӀатах тасавелла хила везаш хилар, жамаӀатах, тӀаккха даиман жамаӀатца хила везаш хилар цунна мел коьрта Ӏалашо ю хилар гойту хӀокху дашо. ولا عاد бохуш долу дош مفارق للجماعة аьлча, жамаӀатах дӀакъаьстинарг аьлла ду, иштта бусалба дин чуьра араваьлла аьлларг ду-кх иза хьадисангахь иза ма-дарра. ولا عاد бохуш дерг مبتدع مخالف للسنة. Нагахь санна иза мубтадиӀ валахь, суннатан дуьхьал волуш мубтадиӀ валахь, цунна а мегар дац иза баха. ولم يرخص للمبتدع في تناول المحرم عند الضرورة. ТӀаккха мубтадиӀана, оцу бидӀат охӀланах волчунна, цунна и рухса елла яц хьуна цунна. Цунна и рухса, и аьтто бина бац цунна баха. Хьарам дерг яа, عند الضرورة, дарурат йолчохь. فلا إثم عليه, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فلا إثم عليه аьлча, أي فلا حرج عليه في أكلها. Яаргахь цунна цхьа ТӀаккха хӀоцунах дуьхьало йолуш хӀума дац хьуна. إن الله غفور لمن أكل في حال اضطرار. Баккъала АллахӀ гечдеш ма ву. ТӀаккха иштта ша оцу муттар волуш, иттирар хьолехь волчу и хьарам, ша асланга хьарам йолуш хӀума йиъна волчунна, رحيم, къинхетаме ву иза, حيث رخص للعباد في ذلك, цо и аьтто барна шайн лайшна оцу хьолехь. Цул тӀаьхьа, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху кху аятангахьа: Боккъалла а, АллахӀа жайнахь доссийнарг хьулдийраш, цунна дуьхьал, тӀаккха цунна дуьхьал цхьа кӀад боцуш мах оьцуш берш, уьш шайн гайш цӀарах юзуш бу. Къематдийнахь къамел а дийр дац цаьрга АллахӀа, я Цо уьш а къинойх а цӀанбийр бац. Царна кечдина лазош долу Ӏазап ду. Имам БагӀавис боху кху аятангахьа: قوله تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب نزلت في رؤساء اليهود وعلمائهم. ХӀара аят доьссина хьуна жуьгташийн коьртахь хилла болчу нехан хьокъехь, иштта церан Ӏеламчу нехан хьокъехь. كانوا يصيبون من سفلتهم الهدايا والمآكل وكانوا يرجون أن يكون النبي المبعوث منهم. ТӀаккха уьш бара хьуна баха, оцарна церан къомах хилла болуш болу цхьа, сафалатихим боху, церан къомера цхьа лахара нах боху ду-кх иза. Лахара нах боху ду. Масалан, хӀорш коьртахь болу нах борш, цераш цхьа Ӏелам нах бу, тӀаккха церан, масалан, кхиболу простой нах ала мегар ду, делахь кхузахь сафала бохуш долу дош, иза лахара нах боху ду-кх иза. Царна юккъахь хилла болу оцу лахарчу наха, царна совгӀаташ дора, яа хӀума йохьара царна, وكانوا يرجون, иштта уьш сатуьйсуш бара хьуна, уьш сатуьйсуш бара, пайхамар вогӀур волуш волу пайхамар шайх хиларе сатуьйсуш бара уьш. فلما بعث محمد صلى الله عليه وسلم من غيرهم خافوا ذهاب مأكلهم وزوال رياستهم. ТӀаккха Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Ӏазза ва Джалла воссийначу хенахь, церах воцуш, уьш кхерабелира шайна и дохьуш долу и даарш, тӀаккха шайгахь долуш долу и паччахьалла дуй, и коьрталлехь уьш хилар. Иза шайгара дӀадаларна кхерабелира уьш. فعمدوا إلى صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم فغيروها ثم أخرجوها إليهم. ТӀаккха уьш тӀебирзира Делан элчан сифат хийцадан. فغيروا, хӀун меттахь, فعمدوا боху, عمد боху, тӀеверзар боху ду-кх цхьана хӀуманна. ТӀаккха хӀун меттахь йоху цул тӀаьхьа فغيروها алар царна билгал долу вайн. Уьш тӀебирзира Делан элча إلى صفة رسول الله бохуш дерг, Делан элчан сифат галдаккха хийцо, فغيروها, цара иза тӀаккха хийцира. ТӀебирзина цара Делан элчан сифат хийцира. ثم أخرجوها إليهم, цул тӀаьхьа цуьнан сифат хийца а дина, шаьш хийцинчу кеппара дийцира цара оцу шайн къомах хилла болу оцу нахе. فلما نظرت السفلة إلى النعت المغير وجدوه مخالفا لصفة محمد صلى الله عليه وسلم فلم يتبعوه. ТӀаккха уьш хьаьвсича, и нах, жуьгташи оцу къомах хилла болу и лахара нах хьаьвсича, и хийцина долуш долу сифате хьаьвсича, яъни хӀокхаьрга дийцина долу сифат Делан элчанехь, Ӏалайхиссалату вассалам, дан ма дац и, уьш цуьнга хьаьвсича, царна иза карийра مخالفا لصفة محمد صلى الله عليه وسلم. Мухьаммадигахь долуш долу сифатана бӀостанехьа цунна дуьхьал догӀуш. فلم يتبعوه, и бахьана долуш уьш цунна тӀаьхьа ца безира. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссийра: إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب, аьлла. يعني صفة محمد صلى الله عليه وسلم ونبوته. ТӀаккха Мухьаммади, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сифат а, цуьнан пайхамаралла а хьулдеш хилла берш. ويشترون به أي بالمكتوم, и шаьш къелахьуш долу хӀуманца оьцуш хилла берш, ثمنا قليلا, кӀеззиг болу мехах, أي عوضا يسيرا، يعني المآكل التي يصيبونها من سفلتهم. Яъни, кхунах лууш дерг хӀун ду, и цара оцу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и сифат хийцадарна дуьхьал ийцира цара, цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума дарий, царна цара йохьуш хилла и даарх долуш долу хӀума. Цаьрга кхочуш хилла долу, من سفلتهم, церан оцу лахара хилла болчу оцу нахера. أولئك يأكلون في بطونهم، أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. يعني إلا ما يؤديهم إلى النار. Цара дууш дерг, оцо уьш жоьжахате буьгуш болу хӀума бен дац хьуна иза. وهو الرشوة والحرام والثمن الدين. Иза ришва яра хьуна иза, ришва, тӀаккха хӀун олу цунах? Взятка ю иза, хьарам долу хӀума дара иза, وثمن الدين, дин дохкарна мах цара. فلما كان يفضي ذلك بهم إلى النار، فكأنهم أكلوا النار، وقيل معناه أن، тӀаккха цара, فلما كان يفضي ذلك, оцу хӀумано уьш буьгуш хилча жоьжахате, иза хилира хьуна цара и жоьжахате цӀе юуш болу санна уьш, فكأنهم أكلوا النار, и жоьжахате цӀе юуш болу санна бара хьуна уьш. وقيل معناه, цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла, أنه يصير نارا في بطونهم. И цара йиъ йолу хӀума иза хир ю церан, я, масалан, и цара, наӀам, цара и хийцина долу хӀума дуй, кӀеззиг болу меха царний, церан гайнаш чохь цӀе хир ю цунах. ولا يكلمهم الله يوم القيامة، أي لا يكلمهم بالرحمة وبما يسرهم. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга вистхир вац къинхетамца, я церан самукъадер долчу хӀуманца. إنما يكلمهم بالتوبيخ. Муххале АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга вистхир ву, цаьргара бехк боккхуш. وقيل, цхьаболчара аьлла, أراد به أنه يكون عليهم غضبان. ТӀаккха кхунах лууш дерг ду хьуна боху, ولا يكلمهم الله يوم القيامة бохуш дерг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна оьгӀаз вахана хир волуш хиларг. И ду цунах лууш дерг боху. كما يقال, иштта олуш ма-хиллара, فلان لا يكلم فلانا إذا كان عليه غضبان. Хьенеха кхечуьнга вистхуьлуш вац, нагахь санна иза цунна оьгӀаз вахана валахь. ولا يزكيهم бохуш дерг, أي لا يطهرهم من دنس الذنوب. Оцу къиношах долуш долу и боьхалла юй цаьргахь йолу, цунах уьш цӀанбийр бац АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ولهم عذاب أليم, царна лазаме долуш долу Ӏазап хир ду. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Тафсир доьшу вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа имам БагӀавис боху: أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Уьш бу уьш, шаьш тилар эцна хилла берш нийсонан меттан, Ӏазап эцна хилла берш къинхетаман меттан. فما أصبرهم على النار, оцу жоьжахати цӀаргахьа собаре хир бац-кх уьш. قال عطاء والسدي боху, ма, кхузахь лууш долу, فما أصبرهم على النار бохуш долу и ма дуй, иза, хӀун боху цо? استفهام, хаттаран ду хьуна иза боху. استفهام, иза хаттаран ду, معناه, цуьнан маьӀна ду: ما الذي صبرهم على النار وأي شيء يصبرهم على النار حتى تركوا الحق واتبعوا الباطل. ХӀун ду? До оцу аятагахь дери, хӀоцунах, فما أصبرهم على النار аьлча, хӀун ду уьш собаре бийр берг оцу жоьжахати цӀаран аьлла маьӀна долу цунна. Яъни, хӀун боху цо? معناه ما الذي, хӀун ду, صبرهم, уьш собаре бийр болуш, على النار, оцу жоьжахати цӀарна, тӀаккха иштта муьлхха хӀума ду, уьш собаре бийр болуш, على النار, оцу цӀарна, حتى تركوا الحق, цара Ӏаддитталца бакъдолуш дерг, واتبعوا الباطل, харцонна тӀаьхьа бозуш уьш. وقال الحسن وقتادة аьлла: والله, والله, аьлла цара, والله ما لهم عليها من صبر. Валлахи, царна оцу жоьжахати цӀарангахьа собаре хила лур бац хьуна уьш. ولكن, делахь а, ما أجرأهم على العمل الذي يقربهم إلى النار. Делахь а, ما أجرأهم, и ду хьуна, уьш тӀебига болу хӀума, على العمل, Ӏамаланна, الذي يقربهم إلى النار, уьш жоьжахате герга буьгур болуш аьлла. Я меттахь أجرأهم бохуш дерг, иза уьш майра баьхна бохург ду иза дуьйна. Я хьал, масала, ولكن, делахь а, ما أجرأهم على العمل, уьш майра баьхна болу хӀума ду, على العمل, Ӏамал ярна, الذي يقربهم إلى النار, уьш жоьжахати цӀарна герга буьгур болуш долчу. وقال الكسائي, аьлла: فما أصبرهم على عمل أهل النار. Уьш собаре хила лур бац хьуна, على عمل أهل النار, жоьжахати цӀарна болуш болу нехан Ӏамал тӀехь. أي ما, яъни цунах лууш дерг хӀун ду, ما أدومهم عليه. ТӀаккха уьш оцу хӀуманна тӀехь мел бу аьлла. ما أدومهم عليه, уьш оцу хӀуманна тӀехь лаьтташ мел бу. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق، يعني ذلك العذاب, и Ӏазап дара хьуна, بأن الله عز وجل نزل الكتاب بالحق, нийсонца китаб доссийнера цо, فأنكروه وكفروا به, цара инкарло йира цунна, цара цунца керсталла дира, وحينئذ يكون ذلك في محل الرفع, тӀаккха иштта хилча иза хир ду хьуна, في محل الرفع, рафӀ хьолангахь. وقال بعضهم محله نصب, цхьаболчара аьлла цуьнан махьалла, цуьнан меттиг иза насб хилар ду иза аьлла цара. ТӀаккха معناه, цуьнан маьӀна хир ду, فعلنا ذلك بهم, معناه, цуьнан маьӀна ду, فعلنا ذلك, и тхан фиӀла, بهم, царна йолуш йолу, بأن الله, أي, АллахӀа, أي لأن الله, хӀунда аьлча АллахӀ عز وجل نزل الكتاب, цо китаб доссийна, بالحق, нийсонца. فما اختلفوا فيه, уьш цуьнгахь церан хилпало ца хилира хьуна. لا، نزل الكتاب بالحق فاختلفوا فيه. Церан ихтилаф хилира цигахь. Уьш дуьхьал бевлира цунна, АллахӀа доссийначунна. وقيل معناه, цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла, ذلك أي فعلهم, и церан фиӀла, ذلك бохуш дош ду, иза церан фиӀла, الذي يفعلون من الكفر والاختلاف والاجتراء على الله من أجل أن الله نزل الكتاب بالحق. ТӀаккха и цара дина долу хӀума, цара дина хила долу, церан и Ӏамал яра и цара йина хила йолу, من الكفر, керсталлех, والاختلاف, уьш хилп бовларгахь, АллахӀа доссийначунна, والاجتراء على الله, АллахӀана тӀе харцо цара кхолларгахьа, من أجل أن الله, хӀунда дара иза? АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийна дера الكتاب нийсонца. وهو قوله تعالى, иза ду хьуна АллахӀан дош: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم аьлла. Баккъала керстал дина хила берш, царна цхьабосса ду хьуна, أأنذرتهم أم لم تنذرهم, ахь царна кхерам тессахь я ца тессахь а, لا يؤمنون، لا يؤمنون, цара ийман ца дуьллу. АллахӀа церан дегнаш тӀе мухӀар таӀийна. Цул тӀаьхьа, وإن الذين اختلفوا في الكتاب бохуш дерг, فآمنوا ببعض وكفروا ببعض аьлла маьӀна ду. Цхьадолчунца ийман диллина, вукхунца керстал динарш, لفي شقاق بعيد، أي في خلاف وضلال بعيد, генна долуш долу, тӀаккха тилар чохь а, хилпалонгахь бу хьуна уьш. قوله تعالى, АллахӀан дош: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب алар. Аша шайн юьхьмаш малх балале, малх бузале аша ерзаярх, цигахь дика хӀума, цуьнгахь дац шуна дика хӀума бохуш дерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قرأ حمزة وحفص ليس البر بنصب الراء. Раъ насб дарца деш Хьамзас, Хьафсас. ХӀара вукху тӀехь ма дарра иза. والباقون бисанчара برفعها, вукхара рафӀан царна деш иза. ليس البر аьлла. ТӀаккха فمن رفعها جعل البر, цунна рафӀ динарш буй, цара и бирр дуй иза, иза дина хьуна цара и дош исм лайса. Лайса дуй, цунна исм хьолахь дина цара иза. Лайса исм рафӀангахь хуьлуш ду-кх. ТӀаккха وخبره قوله أن تولوا. ТӀаккха цунна хабар лайса дуй, иза أن تولوا аьлла хир ду хьуна боху. تقديره, цунах лууш дерг хӀун хуьлу тӀаккха, цунна такъдирангахь хӀун хуьлу? ليس البر توليتكم وجوهكم, аша шайн юьхьмаш дӀаерзар и дац шуна дика дерг аьлла. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا. إلا أن قالوا ائتوا. نعم. ما كان حجتهم, церан хьуджат дацара хьуна, إلا أن قالوا, цара алар бен, ائتوا, хьадала тхуна алар бен. والبر, дика долу хӀума, и хӀун ду? Дика хӀума, البر боху хӀун ду? كل عمل خير, хӀора дика Ӏамал ю иза. يفضي بصاحبه إلى الجنة, и дика хӀума деш верг ялсамане вуьгуш. واختلفوا في مخاطبين بهذه الآية. ТӀаккха Ӏеламнехан ихтилаф хилар, хӀара аят хьанга дерзийна ду, хьенан хьокъехь ду хӀара аьлла. فقال قوم, цхьаболчара элира: عنا بها اليهود والنصارى. Кхунах лууш берш жуьгтий, тӀаккха жӀарна Ӏибадат деш берш бара. وذلك أن اليهود كانت تصلي قبل المغرب إلى بيت المقدس. Иза муха дара хьуна аьлча, и жуьгтий бара, уьш малх балехьа берзи, цу агӀора Байтул-Макъдисе берзи, тӀаккха ламаз деш бара уьш. Амма насараша قبل المشرق, малх бузе юй, малх бузехьа боьрш бара жуьгтий, амма насараша малх балалехьа боьрш бара, восходе берзи. وزعم كل فريق منهم, церан хӀора церан йолчул тобано, уьш чӀагӀонаш буьйлабелира, أن البر في ذلك, шаьш бирзинчу агӀоргахь, шаьш бирзина болу меттиг дуй, шаьш дийриг, и ду дика хӀума бохуш. فأخبر الله تعالى أن البر غير دينهم وعملهم. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хаам бира, дика дерг иза غير دينهم, церан дин дац иза, я церан Ӏамал яц иза, ولكنه, делахь дика дерг хӀун ду, ما بينه في هذه الآية, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь билгал динарг ду иза, وعلى هذا القول, иштта хӀокху дош тӀехь бу хьуна, хӀара аьлларш бу хьуна, قتادة ومقاتل بن حيان. وقال الآخرون, бисанчара аьлла, المراد بها, тӀаккха кхунах лууш дерг, хӀокху аятангахь лууш берш бу аьлла цара, المؤمنون, ийман диллина болу нах. وذلك أن الرجل كان في ابتداء الإسلام قبل نزول الفرائض إذا أتى بالشهادتين وصلى الصلاة إلى أي جهة كانت ثم مات على ذلك وجبت له. ТӀаккха иза хӀун дара хьуна боху? Уьш цӀа далахь кху аятангахь лууш берш ийман диллина болу нах бу, хӀунда аьлча ислам дин дӀадолучу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла парз йолуш йолу Ӏамалш йоссаелли, إذا أتى بالشهادتين, нагахь санна и стаг шиъ шахӀадат далош веача, цо لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлча, وصلى الصلاة, цо ламаз дича, муьлххачу агӀор дӀавирзина цо ламаз дича, хӀунда аьлча билгал дина хила ма дац цу хенахь иза. إلى أي جهة كانت, муьлххачу агӀор вирзина цо ламаз дича, цул тӀаьхьа иза велча, оцу хӀуманна тӀехь وجبت له, цунна ваджиб хуьлуш яра хьуна ялсамани. وجبت له الجنة, цунна ялсамани ваджиб хуьлуш яра хьуна. ولما هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزلت الفرائض وحددت الحدود وصرفت القبلة إلى الكعبة أنزل الله هذه الآية. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат динчул тӀаьхьа, тӀаккха ونزلت الفرائض, парз йолуш йолу Ӏамалш йоьссинчул тӀаьхьа, дозанаш дӀахӀиттийначул тӀаьхьа, къиблат КаӀбанга дӀаерзийначул тӀаьхьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра, فقال, АллахӀа элира: ليس البر, أي كله، أن تصلوا قبل المشرق والمغرب. Ша мел долу дика дац шуна, дика, ша мел долу дика. Иза дац шуна аша ламаз дарра, тӀаккха малх балалехь дирзан, малх бузалехь дирзан. ولا تعملوا على غير ذلك, аша и доцург кхин Ӏамал ца еш. Шу дег, шу ацӀа аур дирзина ламаз динчхьана довлуш дац шуна боху ду иза. ولكن البر, делахь дика дерг хӀун ду, дика хӀума хӀун ду? ما ذكر في هذه الآية, хӀокху аятангахь хьахийнарг ду хьуна иза, وعلى هذا القول, иштта хӀара къовл аьлларш бу хьуна Ибн Ӏаббас ву, Муджахид ву, ӀатӀаъ ву, Даххьак ву. ولكن البر, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, قرأ نافع وابن عامر، ولكن، قرأ نافع وابن عامر، ولكن, тӀаккха хӀокху лакин бохуш долу дош خفيفة النون деш цара. И нун тӀехь иза дайдина, ولكن аьлла, ولكن، ولكن البر аьлча муха, ولكن البر ца олуш, ولكن البر аьлла. ТӀаккха خفيفة النون, والبر бохуш долу дош رفع، والبر رفع. Цунна рафӀ дина. وقرأ الباقون, бисинчара بتشديد النون, بتشديد النون деша, ونصب البر, биррана насба деш. Масалан, НафиӀас, Ибн Ӏамирса ولكن البر аьлла деша, бисинчара ولكن البر аьлла дӀадеша. قوله تعالى, АллахӀан дош, من آمن بالله бохуш дерг, جعل من، جعل من وهي اسم خبر. Ман дуй иза, исм хабар дина цо кхузахь. للبر, бирр бохуш долу дошана исм хабар дина. وهو فعل، وهو فعل ولا, иза фиӀл йолуша, ولا يقال, иштта тӀаккха олуш ца хуьлу хьуна боху, ولا يقال, ца олу хьуна, البر زيد, дика дерг совдаьлла ца олу хьуна. واختلفوا في وجهه، واختلفوا في وجهه. И хьенан агӀор дерзийна, хьенан агӀор ду иза, оцунна тӀехь ихтилаф хилира. قيل, цхьаболчара аьлла, لما وقع من في موضع المصدر جعله، لا، واختلفوا في وجهه. ليس البر أن تولوا وجوهكم. نعم، وجوهكم бохуш дерг ду, моьтту кхузахь лууш дерг. قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. ТӀаккха дӀадоьшу вай цӀа дуьхьа. واختلفوا في وجهه، قيل لما وقع من في موضع المصدر. جعله خبرا للبر، كأنه قال: ولكن البر الإيمان بالله. والعرب تجعل الاسم خبرا للفعل. وأنشد الفراء. Вац кхузахь. واختلفوا في وجهه. قيل: من آمن بالله، ولكن البر من آمن بالله. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. جعل من وهي اسم خبر للبر وهو فعل، иза фиӀл, ولا يقال البر زيد. البر, дика дерг совдаьлла аьлла, фиӀлан цани олуш ца хуьлу. واختلفوا في وجهه. والله أعلم, кхузахь и оцу агӀор дерзадар дуй, جعل من وهي اسم خبر и ду боху цо, البر وهو، للبر ду иза, وهو فعل, иза фиӀл ю. من آمن بالله، ولكن البر من آمن بالله، ولا يقال البر زيد، واختلفوا في وجهه. واختلفوا في وجهه аьлча, муьлхачу агӀор цунна и хьаьркаш тохар, масалан, исм хабар алар, иштта оцу кепара кхета кхузахь хӀинца. Юха ойла ца яхь, цунах дика тӀекхуьуш вац. Юха дӀадоьшу хьаьжжина, юха дерза мега вай кхунга. قيل, цхьаболчара аьлла: لما وقع من في موضع المصدر, тӀаккха и ман дуй, мавдиӀул масдарехь доьжна хилча, من آمن بالله аьлла дуй цигахь и манна, цо мавдиӀул масдар йина кху цигахь. جعله خبرا للبر, цо цунах и бирр бохуш долу дошан хабар дина цо цунах. كأنه قال: ولكن البر, масалан, ахь аьлча муха хир дара? ولكن البر, делахь дика дерг иза хӀун ду? الإيمان بالله алар. الإيمان بالله алар санна. والعرب تجعل الاسم خبرا للفعل. Ӏарбоша исм юй цунах хабар до хьуна цара фиӀлан. وأنشد الفراء, аль-Фарраъ бохучо цигахь нашид аьлла хилла боху: لعمرك ما الفتيان أن تنبت اللحى، ولكنما الفتيان كل فتى ندي аьлла. Хьан хан ях яларг боху санна ду-кх иза, لعمرك, хьан хан ях яларг. ТӀаккха الفتيان, кегийрхой бац хьуна, أن تنبت اللحى, церан маж хьалаяларца билгал болуш бац хьуна уьш. Делахь а кегийрхой, церан кегийрхой, молодёжь, лоруш верг мила ву? كل فتى ندي аьлла. كل فتى ندي боху. ТӀаккха шеца дагавала мегаш волу жима къонах вуй, и ву-кх иза. فتى ندي аьлча, шеца дагавала йиш йолуш волу къонах, хьекъал долуш волу жима къонах ву-кх иза. ما أن تنبت اللحى، ولكنما الفتيان. ХӀара хӀунда аьлла цо кхузахь иштта? Масалан, цо вай элира цигахь: ولكن البر الإيمان بالله аьлла санна, оцу ман дарий, ман цо масдар дина оццехь. ولكن البر аьлча, хӀун боху цо цигахь? ولكن البر, делахь дика дерг, من آمن بالله аьлча, الإيمان بالله аьлла. الإيمان بالله аьлла, цара цунах хабар дина иштта. Масдар хьоле даьккхина. والعرب, ткъа Ӏарбоша, исм юй цунах хабар деш ду цара للفعل فعلا. نعم. ХӀинца меттахь фиӀл ма юй, من آمن بالله аьлла. Хьалхахь ман ду, делахь آمن بالله, آمن фиӀл ю. Цара и ман хьалхахь дар бахьана долуш цунах хабар дина цара. КхидӀа дӀайоьшу вай. Юха тӀаьхьа вуси вай. ХӀун боху цо? قوله تعالى, АллахӀан дош: من آمن بالله جعل من وهي اسم خبر ду للبر. وهو فعل. وهو فعل. من آمن долу де, тӀаьхьа йолуш фиӀл йолу де, цундела бохуш ду-кх цо иза. ولا يقال, олуш ца хуьлу, البر زيد. Дика дерг совдаьлла хьуна ца олу. Цундела оцу бирран тӀехьа и сразу фиӀл ца ялош, ман далийна في موضع المصدر, цул тӀаьхьа фиӀл ялийна. واختلفوا في وجهه, и иштта хӀунда аьлла боху санна ду-кх иза дуьйна. Иштта хӀунда аьлла, оцунна тӀехьа ихтилаф хилла. Иза, масалан, хабар ду иза, я исм хабар ду иза. لما وقع من, и ман доьжначу хенахь, في موضع المصدر, оцу масдар меттахь, جعله خبرا للبر. Цо оцу бирр бохуш дошан цунах хабар дира, كأنه قال, цо аьлла санна: ولكن البر الإيمان بالله. Делахь дика дерг иза АллахӀца ийман диллар ду хьуна. ТӀаккха Ӏарбоша фиӀлах хабар деш хилла боху. تجعل الاسم خبرا للفعل. ФиӀлан. تجعل الاسم, цара исм йо, خبرا, хабар долуш, للفعل, فعلا. Тамам, кхидӀа дӀадоьшу вай. فجعل نبات اللحى, тӀаккха хӀара байт дӀаяьллачул тӀаьхьа. فجعل نبات اللحى خبرا للفتى боху. Хьажал, хӀокху муха боху цо. فجعل نبات اللحى, маж хьалаялар, иза дина хьуна цо боху, خبرا, хабар долуш, للفتى, оцу жима къонахчунна. لعمرك ما الفتيان أن تنبت اللحى, элира-кх цо. أن تنبت اللحى бохуш дерг, иза кхузахь цунах хабар дина боху цо оцу фатан, фитьянан. وقيل, цхьаболчара аьлла, فيه إضمار, цигахь идмар ю хьуна, къайладаьхна ду хьуна цигахь. ХӀун къайладаьхна цигахь? معناه, цуьнан маьӀна хуьлуш, معناه: ولكن البر, делахь дика дерг, بر من آمن بالله. بر, делахь дика дерг хӀун ду? بر, и дика ду иза, من آمن بالله, ийман диллина волчунна. واستغنى بذكر الأول عن الثاني. ТӀаккха, واستغنى بذكر الأول, дуьххьарлериг хьаха а дина, шолгӀа дерг хьаха ца деш кхачам бина кхузахь. كقولهم, цара олуш ма-хиллара, الجود حاتم. Масалан, Ӏарбоша олуш долу дашах ду цара хьадалош дерг. الجود حاتم аьлча, и джуд комаьршалла юй, иза кхачам бина, иза, масалан, хадам бина хуьлуш ю хьуна бохург ду иза. حاتم бохург, тӀаккха جازم аьлла маьӀна долу цуьнан цигахь. أي الجود, أي, яъни, комаьршалла, جود حاتم, хадам бина болуш йолу комаьршалла ю хьуна иза аьлла. وقيل معناه, цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла, ولكن ذا البر, делахь а шегахь дика дерг, من آمن بالله аьлла ду боху цара, ийман диллина верг ву аьлла. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: هم درجات عند الله, уьш даржанашкахь бу АллахӀан гергахь. أي ذو درجات, яъни цунах лууш дерг даржанаш ду цаьргахь бохург ду иза хӀокху аятангахь. وقيل, цхьаболчара аьлла, معناه ولكن البار من آمن بالله, делахь а البار, дика Ӏамал еш верг, иза АллахӀца ийман диллина верг ву аьлла. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла ма-хиллара: والعاقبة للتقوى. والعاقبة للتقوى. Дика йолу чаккхе, للتقوى, АллахӀах кхерарна ду аьлла ду-кх аятангахь, أي للمتقي бохург ду иза. АллахӀах кхоьруш волчун ю дика ваха йолу чаккхе. والمراد من البر هاهنا, кхузахь и бирр бохуш долу дош ду, и дика Ӏамал. Цунах лууш дерг ду хьуна الإيمان والتقوى, ийманна, иштта АллахӀах кхерар. واليوم الآخر والملائكة аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла муха элира: ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب аьлла хьадеи, يعني الكتب المنزلة. Кхузахь лууш дерг ду хьуна доссина долу китабаш. والنبيين аьлча, أجمع, ша мел болу пайхамарш царна. وآتى المال аьлча, أعطى المال, шен даьхни делла хилла волу стаг. على حبه, على حبه бохуш дерг хӀун ду? اختلفوا في هذه الكناية. ХӀокху кинаятангахьа, على حبه бохуш долу и предложение, цуьнгахьа ихтилаф хилла Ӏеламнаха. فقال أكثر أهل التفسير, дукхах болу муфассирин шу аьлла: إنها راجعة إلى المال. И على حبه бохуш дерг, иза оцу мал дуй, цуьнан даьхни, цуьнга доьрзуш ду хьуна боху. وآتى المال, шен даьхни дӀаделла верг, على حبه, шена и дукха дезаш доллушехь бохург ду иза. Иштта маьӀна даьккхина цара. أي أعطى المال في حال صحته ومحبته. Цо шен даьхни дӀаделира, ша могуш волуша, في حال صحته аьлча, في حال صحته. Ша иза цунна тоделла долуш, цунна и даьхни дика тоделла долуш, хьалдаьлла дуккха даьхни долуш бохург ду-кх иза. ومحبته, шена иза дукха дезаш доллушехьа, ومحبته المال. لا. في حال صحته ومحبته المال. Ша могуш волуш, шайна иза дукха дезаш долуша, المال, и даьхни, тӀаккха оцу хьолехь дӀаделларг ву боху кхузахь лууш верг. قال ابن مسعود боху: أن تؤتيه, ахь и даьхни хьайн дӀадалара, وأنت صحيح, хьо могуш волуш, شحيح, хьо пис волуш бохург ду, شحيح. То есть шен даьхни дӀадала дукха нахана ца лаьа-кх, масалан. Хьо могуш волуш, хьо пис волуша, хӀетте а хьайн даьхни дӀаделлехь, и ду хьуна кхузахь лууш дерг боху. تأمل الغنى, تأمل الغنى, хьо тӀаккха хьайн оцу даьхненгахь соввалар дуй хьайн и, оцунгахь совваларе сатуьйсуш волуш, иза лууш волуш хьо. ترجو бохург ду кхузахь, تأمل бохург, оцунна сатуьйсуш волуша, وتخشى الفقر, хьо хьо къе хила, къеваларна кхоьруш волуш. Иштта хьо хьолехь волушехь, масалан, хьо магуш волуш, делахь хьо пис ву, хьуна хьайн даьхни дӀадала ца лаьа. ТӀаккха хьо, хӀоцунах хьайн даьхни кхин совда лууш ву хьо, хьо къеваларна кхоьруш а ву хьо. Хьо эцу хьолехь волушехь, ахь хьайн даьхни дӀадалара, иза ду хьуна диканах дерг боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Масалан, и до собар хилар дуьйцучу хенахь Делан Элчано шен хьадисангахь муха аьллера: «إنما الصبر على الصدمة الأولى», аьлла. Баккъалла собара, бакъдолуш долу собара, иза хьуна и бала тӀебеанчу хенахь, хьо собаре хила чекхвалар ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта, масалан, хьоьгахь и даьхни ду хьоьгахь, хьо и даьхни кхин совда лууш ву, хьан могушалла ю кхидӀа и хьайн даьхни дайа, цунах хьайн лаьаг дан. ТӀаккха хьуна дӀадала ца лаьа, хьоьгахь мелла писалла ю, хьо оцу хьолехь волушехь, хӀетте а дуьхьал ахьа и хьайн даьхни сагӀина дӀадалара, я закат дӀадалара, и ю хьуна дика Ӏамалах Ӏамал боху Делан Элчано, кхайтинга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа, أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا موسى بن إسماعيل، أخبرنا عبد الواحد، حدثنا عمارة بن القعقاع، أخبرنا أبو زرعة، أخبرنا أبو هريرة قال، хӀокху Абу ХӀурайрагара ду, цо элира аьлла: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟» Цхьана стага Делан Элчанна тӀе а веана аьлла цо: «ХӀай Делан Элча, муьлха сагӀа ду уггара сийлахь долу сагӀа? Шен ял хиларгахьа уггар йоккха шийгара ял хуьлуш йолу сагӀа муьлхарг ду?» аьлла. قال, Делан Элчано элира: «أن تصدق», ахь сагӀа далара, «وأنت صحيح شحيح», хьо могуш волуш, хьо пис волуш. «تخشى الفقر», хьо хьайна тӀе къел тӀеярна кхоьруш волуш. «وتأمل الغنى», хьо хьайн даьхни совдаларна сатуьйсуш волуш. «ولا تمهل», хьо гӀопал хир воцуш, «حتى إذا بلغت الحلقوم», тӀаккха хьо гӀопал хир воцуш. Ахь иза, масалан, цигахь мало йина а ца дуьтуш иза. Хьуна и валар тӀедеанчу хенахь, «حتى بلغت الحلقوم» боху, хьан са, хьан легашка хьаладаллалц боху ду иза. Оцу хьолехь хьо волчу хенахь, «فقلت», ахь ала олуш: «لفلان كذا ولفلان كذا، وقد كان لفلان». Ахьа оцу хьо хьоле ваьллачу хенахь, ахьа эр долуш: «ХӀара хьане хана, хӀара даьхни цунна хир ду, вукху хьане хана хӀара даьхни хир ду». Ахьа и дисина долу даьхни, иза уже АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдина доллушехь боху ду иза. ХӀоцунах «وكان لفلان» бохуш дерг, то есть хьо веллачу хенахь, хьан буха дисина долу даьхни, иза шариӀатангахьа, ирсан, ирс декъаргахьа билгалдина доллушехь, хьо оцу хьоле волуш. И боху ду, хьо оцу хьоле валли, хьо оцу вала герга вахли, хьо могуш хиллехь, хьоьгахь мелла писалла хиллехь, хьуна дӀадала лууш ца хиллехь, тӀаккха хьо къелах кхоьруш хиллехь, хьо хьайн даьхни совдалар кхоьруш хиллехь, хьо оцу хьолехь воллушехь, ахь и хьайгара сагӀа дӀаделлехь, и ду хьуна уггар деза сагӀа, аьлла-кх цуьнга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Цул тӀаьхьа, وقيل هي عائدة, цхьаболчара иза юхадоьрзуш ду хьуна, على الله عز وجل, АллахӀига юхадоьрзуш ду хьуна иза боху. على حبه бохуш долу дош дарий, шайна и дезаш боху. على حبه боху, иза и хӀа дамир АллахӀига йоьрзуш ю боху, шайна АллахӀ дукха везарна, цо сагӀа далар боху санна. عز وجل، أي على حب الله تعالى, АллахӀ дукха везарна цо сагӀа далар, иза дика Ӏамалах ю хьуна аьлла. Ва тӀаккха ذوي القربى аьлча, أهل القرابة, гергара нах. Ахь гергара нахана сагӀа далар, иза дика Ӏамал ю хьуна. أخبرنا أبو عثمان سعيد بن إسماعيل الضبي، أخبرنا أبو محمد عبد الجبار بن محمد الجراحي، أخبرنا أبو العباس المحبوبي، أخبرنا أبو عيسى الترمذي، أخبرنا قتيبة، أخبرنا سفيان بن عيينة عن عاصم الأحول، عن حفصة بنت سيرين، عن الرباب، عن عمها سلمان بن عامر، يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال. ХӀара дуй, يبلغ به النبي, цо Делан элчане дӀакхачош боху. Иза يرفع الحديث إلى النبي боху ду и. Делан элчане ду хӀара хьадис бохуша, عن النبي аьлла хьан муха доьшу хьадис? Делан элчанегара ду хӀара боху. И маьӀна ду кхузахь. Мусталахь хьадисангахьа цхьа наггахь дохуш ду хӀара хьахош. Масалан, хӀокху хьахийнарг мила вара тӀаьхьарий? Салман ибн Ӏамирса, يبلغ به النبي, цо Делан элчанера и дуьйцуш. عن النبي аьлла цо дуьйцуш хилча, муха хир дара оцу кеппара? قال, цо аьлла, Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: الصدقة على المسكين صدقة. Мискачу стагана сагӀа далар, иза цхьа сагӀа ду хьуна, баха цо. وعلى ذي الرحم ثنتان صدقة وصلة. Хьайн гергара стагана ахь сагӀа далар шиъ ду хьуна, ши хӀума ду хьуна цигахь. صدقة, сагӀа ду иза, وصلة, ахь гергарлонаш хӀиттар ду хьуна иза. ТӀаккха хӀара хьадис имам Тирмизис дийцина хьадис ду хӀара, Албанис сахьихь хьадис ду аьлла. Цул тӀаьхьа قوله تعالى, АллахӀан дош, واليتامى والمساكين وابن السبيل бохуш дерг, اليتامى бо бераш ду, المساكين вайна ма хаъара миска нах бу, وابن السبيل аьлча, قال مجاهد боху, يعني المسافر المنقطع عن أهله, шен гергарчу нахах дӀа а хаьдда, новкъахь дӀавоьдуш верг ву иза, новкъашхо ву иза. ابن السبيل бохург, ма-дарра цуьнан маьӀна дича, некъа кӀант бохург ду-кх иза. ТӀаккха يمر عليك, نعم، يعني المسافر المنقطع عن أهله يمر عليك, хьуна тӀехваьлла дӀавоьдуш волу, тӀаккха шен гергарчу нахах дӀа а хаьдда, новкъашхо вуй, и ву кхузахь лууш верг, баха цо. Ахь цунна сагӀа далар, иза диканнах ду хьуна. ويقال للمسافر ابن السبيل, мусафираха ибну сабил олу, لملازمته الطريق, и оцу новкъа тӀехь лаьтташ хилар бахьана долуш, генна дӀавоьдуш ма вуй, оцу некъа а ваьлла, оцу некъа царна генна некъ беш иза хилар бахьана долуш. وقيل, цхьаболчара аьлла, هو الضيف ينزل بالرجل. Иза хьаша ву иза, стаг волчу воьссина волу. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: АллахӀца а, эхартца а ийман диллина волчо шайн хьошанна лерам бойла цо, шайна веана волу хьашанна лерам бойла цо. والسائلين аьлча, يعني الطالبين, доьхуш берш буй, сагӀа доьхуш берш, уьш бу цигахь лууш берш. أخبرنا أبو الحسن السرخسي، أخبرنا زاهر بن أحمد، أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي بجيد الأنصاري، وهو عبد الرحمن بن بجيد، عن جدته، وهي أم بجيد، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: ردوا السائل ولو بزلف محرق. СагӀа доьхуш веана волу стаг вуй, аша цо шуьга сагӀа доьхучу хенахь, زلف محرق бохуш, зилфа иза, и ю и. ХӀун цунах? Берг олу цунах нохчийн маттахь. Копыта ю и, копытах олуш ду иза, зилф. Ягг йолу копыта юй, и лой а шуьга сагӀа доьхуш волчунна цхьа хӀума лолашне аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург ду, цхьа кӀеззиг хӀума елла а цунна хӀума лолашне аьлла, маьӀна даьккхина хӀокху хьадисан Ӏеламнаха. وفي رواية, цхьадолу, да, вай заман чохь ма кӀеззиг хӀума елча баша а ца беш, сагӀа доьхуш берш. وفي رواية, цхьадолу кхечу риваятангахь деана хьуна, قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла йолу риваят, кхечу хьадисангахьа: إن لم تجدي شيئا، إن لم تجدي شيئا إلا زلفا محرقا فادفعيه إليه аьлла. Хьуна нагахь санна и ягг йолу, и берг бен кхин хӀума хьуна ца карехь, и лой дӀалолахьане цунна аьлла, сагӀа доьхуш волчунна. قوله تعالى، ХӀара хьадис Абу Давуда, Тирмизис дийцина хьадис ду, Албани сахьихь хьадис ду аьлла. قوله تعالى, АллахӀан дош, وفي الرقاب бохуш дерг, يعني المكاتبين، المكاتبين. Рикъаб уьш лайш бу-кх уьш цигахь лууш бен. Рикъаб лайш. Ракъаба, масалан, иза ворта ю-кх иза. Делахь и ворта аьлла дош лайшна лелош ду уьш. ТӀаккха ал-мукатибина бохург хӀун ду? Иза шен эле, шен элаца барт бина волу лай вуй, ша хьуна хӀоккхул даьхни, хӀоккхул ахча делча, ахь ша маьрша вуьтур ву аьлла. Иза мукатиб олу цунах. Ӏабдун мукатиб олу цунах. ТӀаккха оцунна сагӀа далар хьахийна. ХӀокху аятангахь цунна шен кӀелхьара валархьама, ша выкупить вархьама, цунна аттархьама. قاله أكثر المفسرين, дукхах болу муфассиринаш аьлла хьуна иза баха. وفي الرقاب бохуш дерг المكاتبين аьлла маьӀна, дукхах болу муфассиринаш даьккхина маьӀна ду. وقيل, цхьаболчара аьлла, عتق النسمة. عتق النسمة аьлла. ТӀаккха хӀун олу цунах? Ша и насама, иза оцунах тера хӀума ду-кх иза. Ничего себе. نعم, عتق النسمة долчохь. Ша насама бохуш долу дош, иза адаман, дукхах вара адаман, муьлхха адам дуй, цунна лелош дуй. Муьлхха адам маьрша даккхарна цигахь сагӀа далар ду хьахийна боху цхьаболчара цигахь лууш дерг. النسمة الإنسان аьлла маьӀна долу, иштта النسمة бохуш долу дош иза كل ذو روح аьлла маьӀна долу. Ша муьлхха чохь са долуш долу хӀума юй, цунах насама олу, адамах а насама олу. ТӀаккха мича сацира со? نعم. عتق النسمة وفك الرقبة. فك الرقبة аьлча, яъни лай маьрша витар. Лай маьрша ваккхархьама, цигахь луш долу сагӀа. وقيل, цхьаболчара аьлла, فداء الأسارى. Йийсар бина болу нах буй, бусулба нах. Царах дӀалуш йолу выкуп ю иза аьлла. وفي الرقاب бохуш дерг. ТӀаккха, وأقام الصلاة وآتى الزكاة аьлча, وأعطى الزكاة, закат делла берш. والموفون بعهدهم аьлча, فيما بينهم وبين الله عز وجل. Ша шина хилла йолу чӀагӀонаш кхочушъеш хилла берш аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иза فيما بينهم وبين الله عز وجل. АллахӀана шайна юкъахь хилла йолу чӀагӀонаш кхочушъеш хилла берш. وفيما بينهم وبين الناس, иштта шайна нахана юкъахь хилла йолу чӀагӀонаш кхочушъеш хилларш. إذا عاهدوا, шаьш чӀагӀо йинчу хенахь. يعني إذا وعدوا, цара шаьш ваӀда йича, أنجزوا, шайн ваӀда кхочушйора цара. وإذا حلفوا, цара шаьш дуй биъча, وأنذروا, чӀагӀо йича, أوفوا, шаьш биъна болу дуй кхочушбора цара, шаьш йина йолу чӀагӀо кхочушйора. وإذا عاهدوا أوفوا, шаьш Ӏахд йича, тӀаккха аз юй, ваӀдана, Ӏахдана юкъахь йолуш йолу бахьашло хьахийча, ша ваӀда иза, масалан, цхьамма, ша, муха эр ду цунах? Цхьана кхечунца йина йолу, цхьана кхечунна йина йолу чӀагӀо ю-кх цо и. Ша хӀара-хӀара дийр ду хьуна аьлла. ЧӀагӀо яр ду-кх цо иза, масалан. Ал-Ӏахда иза, Ӏахд хьахийча, ша Ӏахда, ахь, масалан, цхьаьнца бина болу, Ахь лардан дезаш долу хӀума ду-кх иза. Ахь йина йолу чӀагӀо йина ахь, масалан, и хьенах тера хир ду хьуна аьлча, назар ю еш йолу, чӀагӀо ю еш йолу, оцу кепара хӀума ду-кх иза. Ахь чӀагӀо йи-кх ахь, аса, хӀун цунах, ас нагахь санна хӀара хӀума дахь, ас хӀара-хӀара а дийр ду-кх аьлла. Вот иза эцунах Ӏахд олу. А ваӀдах ахь цхьана адамна еш йолу чӀагӀо ю, цунах ваӀда олу. Цул тӀаьхьа, وإذا قالوا صدقوا, шаьш дош олучу хенахь бакъдерг олуш хилла болу, وإذا اؤتمنوا أدوا, шайна тешаме цхьа хӀума, шега цхьа тешаме цхьа дош аьллехь, я шайна тешаме цхьа еллехь, и шайна бина болу тешам кхочушбинарш. واختلفوا في رفع قوله والموفون. الموفون аьлла дош дуй, цигахь рафӀ дар, оцунгахь ихтилаф хилла Ӏеламнаха, хӀунда дина цигахь рафӀ аьлла. Кхул хьалхара хьадогӀуш долу, уьш насбангахь ма дуй. وقيل, قيل цхьаболчара аьлла, هو عطف على خبر معناه ولكن ذا البر المؤمنون والموفون بعهدهم аьлла. Иза цхьаболчара ара Ӏатф ду хьуна боху على خبر, хабарна, معناه шен маьӀна долуш, ولكن делахь, ذا البر, дика шегахь дика дерг мила ву боху, المؤمنون, ийман диллина берш, والموفون بعهدهم, шаьш йина йолу чӀагӀо кхочушъеш хилла берш аьлла. وقيل цхьаболчара аьлла, تقديره, цунах лууш дерг, وهم الموفون, уьш бу хьуна кхочушдеш берш аьлла. До лакхахь оцу аятангахь хьаха а бина, хӀо цунаха, оцу аятангахь цул хьалха хьаха, Аллах Ӏазза ва Джалла уьш бийца а бийцина, хӀо цунаха, мичахь дара иза? ولكن البر من آمن بالله، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم алар дали, والموفون بعهدهم. ولكن البر Делахь дика дерг иза хӀун ду хьуна элира Аллах Ӏазза ва Джалла. Иза ийман диллина берш бу хьуна, тӀаккха Аллахьца, эхартца, малайкашца, иштта кхидӀа сагӀа луш берш хилларш бу уьш аьлла, иштта والموفون аьлла. والموفون بعهدهم, шаьш йина йолу чӀагӀо кхочушъеш хилла. И موفون цигахь рафӀангахь хӀунда ду аьлла, оцунна тӀехь ихтилаф хилла кхузахь. ТӀаккха واختلفوا في رفع قوله والموفون، قيل هو عطف على خبر معناه ولكن ذا البر المؤمنون والموفون аьлла. ХӀа. ТӀаккха بعهدهم шаьш йина хилла чӀагӀо. وقيل цхьаболчара تقديره цунах лууш дерг хӀун ду боху цара? وهم الموفون كأنه عد أصنافا. ТӀаккха уьш а муфунаш бу хьуна, шаьш йина хилла чӀагӀо кхочушъеш хилларш бу хьуна. كأنه عد أصنافا, Аллах Ӏазза ва Джалла, хӀорш, масех тайпана нах багар а бина. ثم قال, цул тӀаьхьа аьлла санна ду хьуна иза, هم والموفون алар санна. هم, уьш а, иштта الموفون, كذا, иштта шаьш йина йолу чӀагӀо кхочушъеш хилларш аьлла. وقيل цхьаболчара аьлла, رفع على الابتداء والخبر، يعني وهم الموفون، ثم قال. Цхьаболчара хӀун боху? РафӀ ду иза على الابتداء, ибтидаангахь, начале, والخبر, иштта хабарангахь, يعني وهم الموفون аьлла. على الابتداء والخبر, мубтада хабаран рафӀ дар санна ду хьуна боху цхьаболчара. Иза وهم الموفون аьлча муха дара? Уьш бу уьш кхочушдеш берш аьлла. ثم قال, цул тӀаьхьа боху, والصابرين аьлча, وفي نصبها أربعة أوجه боху. والصابرين аларгахьа, оцунна насб даргахьа, йиъ агӀо ю хьуна боху цо. قال أبو عبيدة аьлла, نصبها على تطاول الكلام. Цунна насб дина хьуна и къамел дукха дахдалар бахьана долуш. И къамел дукха, яъни аят дуккха уьш буьйцуш дахделла, тӀаьхьара тӀаккха والصابرين аьлла, цунна насб дина и къамел дукха дахдалар бахьана долуша. ومن شأن العرب أن تغير الإعراب إذا طال الكلام. Ӏарбошийн балхах ду хьуна боху, Ӏарбоша лелочунах ду хьуна, цара иӀраб хийцадар, إذا طال الكلام, къамел дукха дахделча. والنسق، إذا طال الكلام والنسق, къамел дахделча, والنسق, наскъ иза хӀун ду хьуна аьлча, муха ду хьуна, цхьатерра хьадогӀуш долу къамел дуй, цунах наскъ олу, масалан, байташ хуьлу-кх цхьа хаза цхьатерра хьайогӀуш. Церах, масалан, наскъ олу. ХӀо, цхьана низмангахь хьадогӀуш долу къамел дуй, цунах наскъ олу. Ткъа цундела хӀун боху цо кхузахь? Ӏарбошийн церан Ӏадатах, яъни церан балхах дара хьуна къамел дукха, цара иӀраб хийцадар, къамел цхьана низамехь хьадогӀуш долу къамел иза дукха дахделча. ومثله في سورة النساء, цунах тера ду хьуна сурат ан-Нисаъ чохь ма-хиллара, ТӀаккха «والمقيمين الصلاة» алар, масалан. «والمقيمين الصلاة» боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀара аят а, тӀаккха хӀоцунах, иза дуьххьара дӀадолочу хенахь муха дара? «والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك» аьлла дара-кх. «والمؤمنون», тӀаккха ийман диллина берш, ийман диллина болуш, хьуна доьссинчунна а, хьол хьалха доьссинчунна, хӀара рафӀангахь деана-кх «والمؤمنون» аьлла. Юха цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла «والمقيمين الصلاة» аьлла. «والمقيمين», юха цул тӀаьхьа, иза Ӏатф долуш санна цигахь хьадогӀуш долуш шехьа, «والمقيمين» аьлла, мукъиминаш, уьш а, тӀаккха, хӀоцунаха насбангахь хьабалийна. Юха и хӀинца хӀара стенна хьахош ду цо, ара и Ӏарбойши, цара и иӀраба, и къамел цхьана наскъангахь, масалан, цхьана низамангахь деха хьадогӀуш хилча, цуьнан иӀраб хийцалуш хиларна, оцу кепара хийцаделла ду ала гӀерташ вара кхузахь. Иштта кхечу аятангахь, аха, иза аят ду. «والصابئون والنصارى». Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «والصابئون والنصارى». «وقيل معناه أعني الصابرين». Цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла, «أعني الصابرين», собаре берш аьлла. «وقيل نصبه», цхьаболчара цуьнан насб дара, наскъан ду хьуна боху, и цхьана низаме хьадогӀуш хиларна. «على قول ذوي القربى», «ذوي القربى واليتامى», хьадеара-кх цигахь, ша «ذوي القربى», масалан, иза насбангахь ду, оцун низамангахь кхидӀа а хьадогӀуш, иштта оцу кепара, цундела кхузахь «والنصارى», «والصابئون والنصارى» аьлла, иза насб хьолехь ду аьлла хӀара цхьаболчара. «أي وآتى الصابرين». «وآتى الصابرين» аьлла. Цул тӀаьхьа, «وقال الخليل», «وقال الخليل» боху, «نصب على المدح», мадхь юй, мадхь, хастам беш. И хастам беш насб бина боху цо. «والعرب تنصب الكلام على المدح والذم». Ӏарбоша шаьш цхьаъ хасточу хенахь, я цхьаьна, замм ечу хенахь, цхьаьна луьйчу хенахь ала мегар ду-кх, цара насб деш ду боху. «كأنهم يريدون إفراد الممدوح والمذموم». Царна лууш долуш санна, «إفراد الممدوح», хастош долу хӀума дуй, иза хьакъастдара, иза ша цхьаъ дара, я мазмум ша цхьаъ дара. «فلا يتبعونه أول الكلام». Цара иза тӀаьхьа ца дазадо хьуна «أول الكلام», дӀадолалуш долу къамелан. Масалан, хӀокху дӀадоьдучу къамел ду, юха тӀаьхьарий цхьанна замм еш бу уьш, я мадхь еш бу-кх уьш. Иштта чохь цара и дуьххьара долу къамел дуй, цуьнан иӀрабангахьа тӀаьхьарий долу и замм яр, и цуьнан иӀрабангахь хьадалор дац цара боху, и хьакъастош оцу къамелах. «وينصبونه», тӀаккха цара цунна насб до. «فالمدح كقوله تعالى», мадхь, масалан, иза муха хир ю, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «والمقيمين الصلاة», ламаз деш хилла берш алар. «والذم», замм яр иза мичахь ду, «كقوله تعالى», АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: «ملعونين، ملعونين أينما ثقفوا، ملعونين أينما ثقفوا». ТӀаккха хӀинца гой хьуна, шин хьангахьа насбангахь далийна. Мадхь ечохьа насб дина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Замм ечохьа насб дина. И алар чу имам БагӀавий тос. Ӏарбойши церан Ӏадатахь деана ду иза. ТӀаккха вайна ма хаъара, иза, цхьайолу меттигаш хуьлу, масала, хьатта нахьвангахьа, цуьнан йолуш йолу правил, шен цхьа билггал правил яцахь, иза цуьнгахь долуш долу цуьнан хьал дуй, масалан, цуьнан хьаьрк дӀатохара, иза биссамаӀи сецна хилар. Хьуна хазарца, до масийтта бӀешарашкахь дуьйна хьадохуш, биссамаӀа цуьнан и хьаьрк тохар, я, масалан, цхьадолу дешнаш Ӏарбо маттахь. Масалан, вайна ма хаъара, дуккха а долуш долу дешнаш хуьлийла я афӀалаш хуьлийла иша, церан шен дӀахӀоттийна низам хуьлу, цхьана низамангахьа шен хьал хийцалуш хуьлу церан, а цхьадолу дешнаш хуьлу, уьш а цхьана правилан кӀел дохуш доцуша, хьуна хьан хазарца, хьуна и довш хилар. Оцу кеппара хӀума ду кхузахь дерг. Масалан, замм ечохьа я мадхь ечохьа насб хьолехь далош хилла Ӏарбош. Цул тӀаьхьа къовлуху таӀала, Аллахьан дош, في البأساء бохуш дерг, أي الشدة والفقر, البأساء бохуш дерг иза хало ю иза, къелла ю иза. والضراء аьлча, المرض والزمانة. الضراء иза цамгар ю иза, والزمانة, заман иза цамгар ю, делахь а даиман лаьтташ йолу цамгар ю иза. Еха лаьтташ йолу цамгар ю, цунах الزمانة олу. وحين البأس аьлча, وحين البأس، أي القتال والحرب. وحين البأس аьлча, وحين القتال والحرب боху санна маьӀна даьккхина. ТӀом бу-кх иза. أخبرنا المطهر ابن علي ابن عبد الله الفارسي، أخبرنا أبو ذر محمد بن إبراهيم الصالحاني، أخبرنا أبو محمد عبد الله بن محمد بن جعفر بن حبان، أخبرنا عبد الله بن محمد البغوي، أخبرنا علي بن الجعد، أخبرنا زهير عن أبي إسحاق عن حارثة بن مضرب عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنا إذا احمر البأس ولقي القوم القوم اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏалис аьлла-кх, радияллаху Ӏанху, субханаллах. Шаьш дара бах, إذا احمر البأس, и тӀом буй, и цӀе беллачу хенахь, чӀагӀбеллачу хенахь боху ду, и цӀе беллачу хенахь боху ду, цхьа эчиг йохйина, цӀе елча муха хуьлу, оцу кеппара. И тӀом дукха чӀагӀбелла, и цӀе беллачу хенахь, чӀагӀбеллачу хенахь, ولقي القوم القوم, цхьаберш вукхарна дуьхьал кхетча, яъни шиъ тоба дуьхьал-дуьхьал тӀом беш, уьш вовшах кхетча, хӀокхара хӀун деш шаьш, хӀун дора боху? اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанна тӀехьа дӀалочкъара шаьш баха. Субханаллах. فما يكون أحد أقرب إلى العدو منه. МостагӀанна, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цулла мостагӀанна юххехь, гергахь цхьа а ца хилар баха. Оццул майра хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. يعني إذا اشتد الحرب, и тӀом чӀагӀбеллачу хенахь боху ду иза баха. وحين البأس бохуш дерг, إذا اشتد الحرب, и тӀом чӀагӀбеллачу хенахь. وأولئك الذين صدقوا, уьш бу хьуна бакъ хилла берш бу хьуна, في إيمانهم, шайн ийманангахьа, وأولئك هم المتقون, уьш бу хьуна баккъалла Аллахах кхоьруш хилла берш. Кху тӀехь таханлера вай дарс дӀадерзадо вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.